Ини-бии Вадим Юра Тарабукиннарга Амма Эбэҕэ биир сөтүө сынньалаҥ күнэ дьоһун булумньуну тосхойбут. Кытылга бастаан утаа маска майгынныыр төһө эмэ эмтэриккэ сытарыгар харахтара хатаммыт. Билбэт киһи мас диэн аахайыа суоҕа эбитэ буолуо, оттон уолаттар уу саҕалаах буолан тутан-хабан көрөн баран муос буоларын тута быһаарбыттар. Баран иэммит маннык кыракийдары хайааппыт булатылаабыппыт һэ бастаан. Ону хомуйа-хомуйа баран испиппит. Ону баран истэхпитинэ эмиэ маннык курдук булбуппут. Онно эрэ ылаарыгын бүтэ кэлбэт этэ. Ону хаспыппыт, хаспыппыт, ону бу улаатан улаатан маннык улахан булаалбыта. Төһө дириҥ хатараты көрдөр илиигини? Примерно маннык курдукча. Аҕалара тимир ууһа ювелир Эдуард Тарабукин көстүбүт муостары улахаттарын сөҕөр. Иккиэн биир муос сорҕолоро буолбакка тус-туспаларын бэлиэтиир. Төһөлөөх дьыл-кэм уу-хаар суурайбыта, хаарайбыта таайан, муостар эмтэри бара сылдьаллар. Муус кыһарыйан, аалан бэл биир сиринэн киһи охсубуттуу диэх айылаах бэлиэ хаалбыт. Бастаан бу ити улаханы ылбыт уойбунан. Ото бу эмиэ хасыҥҥытыгар бу иккиһин булбут. Ону иһэ хайаабыт, адьанаабыт эбит. Ол иһин наһааннык үчүгэй оттон сен наһаа охпаах. Бу сүгүнээн кэрдиллии курдук бу муус хайа испит. Хаста даҕаны мас дии санаабытым. Мас дии санааммын ылымаары гыммытым. Ол кэтэһин биир муос дии санаабытым. Онно дьэ көрбүт дьоннорбутугар көрдөрбүппүт. Тарабукиннар дьиэ кэргэн булумньуларын көстүбүт сиригэр Чымнаайы бөһүөлэгин музейыгар бэлэх уунуохтара. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.